Handakki aigi lausi onthokna yengba nungaikre. Itaw thoiba handakti nachanupa nusiba ama phangkhibadagi ugebu phangkhidrene ko. Hoi itaw icha thanin hek phangjaba mikuptudagi hingbagi asa chawna urakle mama ga aiga phana warurabasu mahaki nusiba matauda hekta kawi. Aduni ni itaw nungaiba imung haibado nusi chanana adumang leiminau ko. Ai su lafom phawada chalukhige. Hoi itaw sapiruro nataw su ngaihak leijahokige. Sanapot singse icha thaningi amattabu leibikige. Ine sanapot asibu kaya pige amatta laujaki. Kuntani bungo laikro angangna su yamna haraujarani. Ama, ani, ahum, mari, manga, taru, taret, nipan, mapan, tara. Ay lae ko mayam. Noi thiba phangdre maru mayam thola o yare. Hehe aikoina magic tawbani nangonda haitro khoide. Yam haire mi yang wahale noi magic tudi. Ngasi di tolase hayang mo sanarsi. Mama, baba halakdribo aigi sanapolehek ni halkibane. Halani icha maramupagi sanapotanete asaposu mayam lerektuini. Hairingaida babadi kekeno mayam lereka puraga laetu. Baba, ngasaidagi baba halakpa ngairamine aigi sanapoti kadai. Ihe ichadi yamna waramani adudi sese lawro. Mama, hayengi keke loishanba loirabra? Loijare moi baba, icha thaninse hayengdi yamna haraujarani. Icha thoiba, thanin babagi nakta lao. Yengoi, hayengdi mamaga koi ahum koi basalusi. Hisu tonglakaduini. Adudi yamna nungaini baba. Ado ay tumninge. Mama, nausum isay sakpiyo. Lao, mamagi nakta, mama sakpirage. Mama, baba, hitong ase, ay hiyam tongninge ba. Hoi, tong ase. Asumna kanghaudana manonglay nusit akan ba ama lakpadagi maikay kangna napuduna chatpana ising duda irang na duna thaningi mama babadi aroiba mik oikre adubu thanindi lagi matik mayai khara leibana laibak phabadagi thawai phawdi manghaudre mama baba se haugalu kaigi khumrino mitpango kaigi ai kaktanamino Aigi mama ka babaga leitrabadi kanana aigi sanapa leibigani kanana aigi nausum isa sakpidoino mama baba se haugalo yum jase lao
Mitpaangose. Angang sigi matausi ubada adwaida leba uche oya upami kayasu kaple. Khwaidagi magul leiraba saithaduna masidagi ahenba amamuk leiroidraba mushi ama bukhudon tambiram leba mama mapana taibang pansidagi amuk halaklaroi haina lamna chatkrabada kaple thanin angang ujarabasu ima baba halako haina pambai leitraba thanin anakpada umang ama leiribadu uduna changlakle mahangna changlakpaduda uche mate manau amana urami tabra nupa macha ama asomda changlak leibasi ubra hoine nupa umang sida mathanda laisinadi mahaki an singduga soidana lambi tongan chanaramlani Nupa macha nahak pu kadiming kawage umang sida nathanda lakpadi nahaki ahal laman amata yaroktabra mamaga babaga di ai thalok tuna chatkre amu halaklaroi ngarangdagi umang sida lairakpani kisu yamna ki se kapkanu se kari ki kidoribano nupa macha di kiba yate nupi angang se kai no khara pijo Nupa macha kari su khalaganu punsi haibasidi asini do lao kai no khara charu lao Thanin gi khanbada umang sibu kolebi ima lairembi adasu yamna warami angang sina chaudri faudi mahangna mama mapa sakna yok lege haina khankre taibang miyoiba amagi saklon laukre Ipagi thanin icha toiba icha bu hek phangjaba mi kuptuda mamaga babaga na kaya da harau jakiba nungai jakiba adubu ichaga matam sangna leminau haibadi tamlamdredo imagi thanin icha di maramokpani babaga mamaga leitrena dang kapaya deko umang sina icha gi di pumnam haibadu orabani ichana umang sibu ngaksel uko imagi thanin Mama, Baba, noi lao kaigi aigi mangnada khakta noina la ino mamaga babaga na haiba ai loina ingani ye umang sibu aina ngaksen gani ye nongmagi numiti lairembi aduga thaninga thengnarami Ima manbi tabro hagulose ima manbi is aidi wamandana gyan mangna woire nupa macha nahapu umang sida kanaga laklebano ima manbi aigi imaga pabagadi khodong tiba thudok amada laikidre mangda uriba ima ipa saklaba uche asinatana aigina habada kanasu leitre ima sune mafam sida matam kuina degi laireklabani ima gi sukana amata leitre ichaga puna hek leirasi ado nangbu kari ming kaubage Thanin kawe ima manbi ichagi mingsidi onthokne nusikreda lao imagi yumda chalase Iche ta thoibo hoigi imungdo aduma mafam khangdana makibase yamna nungaite kanana bu nungaigani do angang ama fanglena hara horau lejabani mingondasu akaiba tawba amata natte afaba mindi laina pame haibaduni tawribase Farise nongdamba mahaki nongdam koni makhoigi punsida asumna thowa tamanani makhoigi thawaina lairamnenda ingna chingna leiba oresanu nongma haukhibana thaninsu chawba mapung phare nongmagi numiti sadanba ani umangda sa tama laami Itaw ngasidi sa amatabu pharadi yare Khangdrebo tawribase sa amatabu phaba ngamloidoribra Karigi ngamloi nupa mandaba tawganu itaw
Ima, Thanil, umangshida nupa anikak sadan malahore. Ima manbi, nasa kay dojo haibano, umangi sa sokpadi, aingwanda sokpaga chap mane. Thanil, sadan ba ani duda asumna tawrasi, ima icha bud ki saktam langasi, aduga kihanduna makoy pachalan krasi. Uy. Thanil, adumna tawrabadi yaroine masidi ba. Itaw, hawjiki makondu tahobra, kari makono, uy kainaga haine. Saga oramadi fay, adu nattabida amudu oramdana ba, kaino ama abu. As ama di moy tamnabi but adu adana tawbado. Kana no, aigi leifamda lairibase, nakoy ngasidi aigi sinjak oiba taredana. Ha. Hawjiki butudi aigi but nungsibida yawba but charangdu ya mali taw. Nangi charang adu ada ai khangdre. Wari ta kaida pangya bagi wani sibu siramni saga amata fajararoi. Ngaiko thaga se hawjikta mapum mai hobane. Tangkhai ora lerame taw. Manam side itaw nangdi number 1 le hentoktana 2 hawa tawsila male ne. Nang le hawro matung amata chachararoi. Ha, hoine nang na hariga hawita manam nama itaw. Itaw, ngaiko amata samkhise pukki gumbaga leibra yenguba. Mama, Baba, nacha ngasidi chawbu mapung phare. Ngasidi mamaga babaga yamna ningsingi. Ima manbiga kakani neganasu aibu yamna luna tawbiye. Mamaga babagana umangsibu ngaksel haibado aina cheksina senajariye. Lairamlenda ingna chingna leibu oyuko. Mama, Baba. Ima Lairembisu miyoybagi saktam adumak lauduna Thanil uchek makoy punna nungaina umangsida adumak leiki.